น่ะบิทมาสเตอร์มาหลังชุดสอกเซ่ได้ละมุกโอ้มาละมุกបាទសួស្តីប្រិយមិត្តទូរទស្សន៍សេជុននីទីត្រីស្វាគមន៍កម្មកាន Channel Sing Gameplay សាជាថ្មីអូខេអឺសម្រាប់វីដេអូមួយនេះគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញអំពីហ្គេមមួយប្រភេទដែលមានឈ្មោះថា Black Desert ដឹងហើយអូខេហើយជាលក្ខណៈ Open World ហើយនិយាយទៅជាលក្ខណៈផ្សងព្រេងមានការធ្វើ Quest មានការជួញ Event អី YPP អីចឹងទៅដឹងហើយហើយសម្រាប់វីដេអូនេះគឺមិនមែនជាខាងហ្គេមរបៀបថាអាស៊ីយើងទេគឺហ្គេមខាងប៉ៃអឺរ៉ុបប៉ុន្តែក្រាហ្វិកវាគឺក្រាហ្វិកវាពិតជាលក្ខណៈស្អាតមែនតើហ្មងសម័យជារ៉េកទ័រវាមួយមួយ class វាមួយមួយក៏ស្អាតដែរអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងចង់ដឹងថាតើខ្ញុំនិយាយហ្នឹងវាការប៉ັດអត់ឥឡូវយើងទៅមើលទៅអស់គ្នាបាទអានេះវ៉ារីហ្នឹងហើយឥឡូវយើងចូលមកទី1បាទគឺវ៉ារីបាទមើលបាទគឺញាក់សាច់ហ្មងដូចមនុស្សហ្មងនិយាយទៅអូខេឥឡូវយើងទៅមួយទៀតដាក់ណៃមកមកដាក់ណៃអាវុធអាវុធអាវុធដូចនេះបោះខ្មោចមែនអានេះ striker វាយដៃអូមកមុខឡើងមុខឡើងមមមុខແລະឥឡូវយើងមើល Ranger ពួក Hero បាញ់ពីឆ្ងាយខ្ជូតអូយសែព្រិចភ្នែកទេនេះមានព្រិចភ្នែក Sorceress ញ៉ាក់សាច់យីប៉ែនេះធ្មប់ម្លឹងអូនេះធ្មប់ហ៎ Witch នេះធ្មប់ម្លឹងនេះតែធ្មប់ហ៎ខ្ជូតណាមើលមុខតិចមើលអូនេះឃើញហើយអូដូចរៀងកូនក្មេងអានេះម៉ែហេវ៉ាពួកដូចជាពួកអាស៊ីយើងនេះមុខនេះមុខអាស៊ីយើងដូចជប៉ុនបន្តិចអីបន្តិចមិននេះអូខេឥឡូវនេះចៃអិនហើយមកចៃអិនម៉ែមុខឡើងមុំមុខនេះប៊ីតម៉ាស្ទ័រម៉ែឡើងខ្ជូតសក់សេះទៅមុខខ្ជូតមិនម៉ាស្ទ័រខ្ជូតជាងគេអឺហ្គេមនេះគឺប្រភេទអឺម៉ូបាលទេមិនមែន PC ទេបាទដឹងហើយខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺម៉ូបាលអឺទំហំវាមានរហូតទៅដល់ 3G.8 ខ្វះតែ 200 មេទៀតគេគឺគ្រប់ 4G ហ្មងប៉ុន្តែ 3G ជាងមែនប៉ុន្តែបាញ់មើលក្រាហ្វិកដូចហ្គេម PC មកមុំគឺសុំខ្មាស់ហ្មងនិយាយមែនអូច្បាស់ខ្លាំងបាទនេះគឺ new class new character ហ្នឹងហើយតែគេតែ update នេះប្រើដូចជាកណាត់ឲ្យធ្វើអាវុធស្អីគេមួយកវីហ៎អានេះ Blade Master អូកាប់កាប់ស្រីហ្មងនិយាយទៅអូខេឥឡូវខ្ញុំលេងនេះខ្ញុំលេង sticker អូដល់លេង sticker អូខេចូលតែម្ដងបាទព្រះនៅកែទៀតឈឺមើលឥឡូវខ្ញុំចង់ដឹងថាកែហ្នឹងគឺវាកែទៅនេះពេលកែទៅស្រួលមកចិត្តចុយមកម៉ែវិញងាកមកមកទៀតម៉ែអូញ៉ាក់សាច់អូអានេះយើងខ្មែងយ៉ាងនេះអានេះគឺយើងទាញតាក់តងមកយើងទាញច្រមុះទាញហើយនេះទាញមាត់ទាញអីហេះអូខេម៉ែមកផ្នែកស្រូមឡើងចិត្តយកបណ្ដោយនេះច្រមុះអូខេប៉ណ្ណឹងបានមាត់បានអញ្ចើមឡើងលើតិចទៀតឲ្យកាច់ខាងក្រោមនេះទាញមកចាស់ស្រួយតិចអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅមួយទៀតអានេះតាក់តងមួយអញ្ចើមប៉ណ្ណឹងបានហើយពុកមាត់ว้า
Ờ bà giờ bộ này. Ok. Anh ấy kìa. Ô anh ấy không không à, không cao này chứ. Đô đô ban tiền, đô rút ban tiền thế. Thái rồi. Ok, lấy giờ đây. Anh ấy phụ này chứ mà. Đang này. Ô anh ấy là anh kiên kiên phụ này. Giờ phụ này chứ. Ờ anh ấy mascara mày đã thế, màu ăn. Ok, giờ phụ này. Anh chám nhầm vô bỏ sò. Ô ở đây. Đã phụ đôi kia đó xì mùi anh chám. Ok, phụ này. Bóng sọ và đến một sọ. Ồ. Ở đây là steel. Sọ này là steel. Ồ. Ồ, quá xui ta lừa. Ở đây là do mùi nè chứ. Nhầm do mùi mùi này. Ok, tao mà nhầm do bỏ sọ. Hai con tiền. Anh đi lia sò, highlight sò. Ok. Anh ấy sẽ to một bộ đấy. Ô tiền của player ban tiếp. The fuck. Mày. Ô mày mày pa po này. Anh ấy sự outfit suit với khăn theo. Anh ấy chạm po ai kì. Ô sợ. Sao giờ sò đây mà. Hãy bị so được không? Anh ấy kì. Ô, anh ấy khá luôn. Anh ấy sẽ bỏ mẹ nè. Anh ấy sẽ bỏ bài cho ô, được phạt. No. Hạt rồi. Giờ bạn thấy vậy, ok. Lấy yên châu tập đó ấy. Ok, chú mua nhầm đã xinh. Ok. Ok, lấy dương bàn vật cao. Bạn một ca thai ấy mình trâu lên mà ế chẳng ca sưu chẳng ấy bạn steel và khi là dùng mơ story à, đơn dễ vô dễ gửi ra nhưng mà chắc là thế sao mà anh ấy nó là việc sạch mùi anh ấy phải lấn không mau dây mình tờ đang tờ na nọ ô mà phần lớn nó ho ho một mỏ và tay mẹ làm tha đôi à đấy đôi chia lại đã chia còn để chơi video mua đã quality tiếp bây bộ ghép bây nhưng mơ mấy chục bạn thằng ấy đã phải chơi video mất rồi ô nè thời khi là Petro link game với cho bà chắc bạn đây theo video mấy những việc cái upload một quality video on này chẳng á đang này tại tao mới eo bung xuống nhưng mà toàn đang tham với tranh server mà pay pena nó về để tranh phim clip nhưng mà pra phim phim mỏng nè đang này tôi bây giờ bố ca nghe của nhóm chất liệt mà like ấy này đang này ok à, lên cái đà mà graphic mẹ rõm tha đôi mền game tù sạp dễ mẹ này. Ok. Ở đây vẫn thôi quá. Ồ. À đó đang dễ vô nha mọi à chê, cái này phòng. Skip chào. Ok ta. Mà mơ rốt rồi. Ôi nhẹ. Nhẹ xa nhỉ. Ok chơi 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 lấy nhưng mưa lại nam mới thoát rụt. Ôi này thoát rụt. Nè ồ mai mốt ạ pre chưa phải chưa ồ đâu po ban đẹp ờ đâu po là cả đã tam này chứ ôi nhẹ sai bản tên mỏi vậy man ui gà mới thơ ban lo khlang mỏng vậy man màu bà xăm mang hai bro vana hai bro ok lấy được thôi khỏe mà xúc mẹ mơ mà nữ mà mơ cho vậy cho ấy mo
กอบกอบคลางมองอยู่ไหมไม่เหรอถ้าได้แมนเกมตุ้งซาไหมตุ่มโฮมแต่ใบชีใบชดผมใบชดแปดใบชีชดแปดสับเลยคว้าไปเยอะไหมเท่ากับบูนชีปันได้ไหมเมื่อกราฟไฟกราฟไฟคือเนื้อสายอ๋อในแต่ต้องจมูกหนึ่งsign in your reverse นั่ง attendant ในจุด your reverse โอเคต่อทุกคนที môn nó nhầm like lơ Facebook còn ta vì ở sơ chứ bà chắc người nhầm rút mà like lơ YouTube bên trời của đời xa Facebook bên đây là group Coca với bạn ai like đọc bài sập bàn và nhầm like tới với bà thẩm tờ lệnh phẩy chứ mẹ mơ cứ còn là cái này lô quả thì mơ tới cứ ở sơ chứ bà chỉ tức mẹ rõm và bà mơ mà bộ bà nó bỏ like nó khăn ông YouTube vì hiện này vì ban đã đọc bài sập chẳng vì anh còn ba chuyện nhà mới cứ qua thì anh sẽ bài trận nông ca mơ chứ nè này sao chấm đấy chạy khổ dữ rồi nè mà bao đây ạ anh ấy bài gì cái oi tờ vai ở đây nè phù miên skill ấy ok vai mền tỏ thôi hả ồ ly sờ lòng ô à ồ ồ anh skill ạ thôi mà the fuck ồ ồ anh ấy hay anh ấy ô tô ta thôi mà ồ chụp cung ồ mai lô khơi được khó đấy thôi mà ồ ồ ồ ว้าวทหารมันมาตัวแล้วอืมอืมอืมอืมถอยมาบานบานบานบานชกฟึกควายกลมชุดได้เว้ยต่อตะเทียนมาตัวมาชื่อมาชื่อทั้งงนหมอวายยืดเลยพระท่านบันเมื่อถอยไหมถอยไหมจะหากรอบกรอบกรอบบ้านบ้านบ้านบ้านบ้านไว้ก็แผมตัวเทียนไหมโอ้มาช่อยมาโอ้มาจะกงลูกเกตคอลตายมองเนี่ยตาย T B H T High Bro อย่า High โอ้บาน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 มาไปจุดใดอะเว้ยมาไปวายจุดใดจะ High วะมาตักอะมาตักอะช่อยไหมโชว์ไวโชว์ไวอินสแตนอันนี้ต่อต่อต่อต่อต่อต่อโอเคต่อโอ้โถยมา
Trời. Mày mà to đó. À đây ba camera. Ô này mê. Thôi mà to đây. Còn bàn to đây mềm. Ok, nó cho IP item này. Đang đi bộ item à? Ok. To cả khỏi thế. Tụi lùa bờ. To. Trời mà. Mà to đó. Gà ta cung quá. Mà đấy, cái proc ở đây kìa. Thôi mà. Mà. Lèng mà chứ. Ok, ba. Complete quá. Nó nè. Tỏ. Tỏ nó bao nhiêu. Thôi kìa nè. Chị gì kìa. Cái smile thơ nè. Trời ạ. Tỏ ra thiệt. Nè, sai khmá cái này nó phơi chưa ạ? Quay vô nó thiệt. Ở đây. Mà graphic với nhẹ sạch mà. Bà sân chỉ phụ ở lẹ còn ạ. Là bị phụ ở xí ấy. Game là bị phụ ở xí ấy. Đi ở giang cua đi ấy chứ. Mà sẽ bái cóp món này dễ mèn. Thôi mà. Thôi nó toàn trụ với kia mà thôi mà. Wow. Ba. Toàn cứ toàn ọt đỏ chương mong vậy đó với ban toàn tới. Ok, lấy cái ai mà chị ít. Không mà mơ con Sky rồi môi mà. Nó thế này nè. Ây da. Chọn gió đó. Anh ấy quay hay cái tiết. Yeah. Inventory. Anh ấy kì. Oh, bad. Mai xong bởi chma của anh ấy đây nè. Cọp. Tỏ. Tỏ tiết. Tỏ. Oh, bẹ. À, cho thần.
ឆ្លងឆ្លងក្រុងអាអ្នកឆ្លងក្រុងអាបាត់ហើយណែមកដល់ទីប្រជុំជនណាមានរត់ថាភូមិនេះដូចមិនសូវជាអូមកសូវអ្នកហាត់ហូមកទៅគេអូ skill ម៉ែឲ្យមើលទៀតនេះអូអូអានេះគេអូអានេះមកដៃមកនេះដបងអូអត់ទេចេះនៅឡាយជង្គង់ស្ទាត់ចង្កវ៉ាអីចឹងអូខេបរិយានធ្វើខ្វះតោមួយឆ្មារត់តាមអហេកោបហ្មងអីទៅអានេះអីគេកដោអីគេបើកមើលតិចអូមកឡៃបុកអាយធីមមកមើលហេរ៉ូឆតំណងអាអីគេណែសើចមើលមើលបានបែជើងមួយតោះមកដល់ពេលដល់ពេលឈុតវាទៅ quality on ហ្មងហើយទៅមកវាគេ upload ឈុត on ទៅបានចឹងជីផាងីក៏떨리고있어이것은검은기운에반응하는장치이거네โอเคตาตาเตียนบามองไว้เด้อบ่าล้างจะกงปอกได้เด้อไปปุ๊บมาเด้อเห็นน่ะโอ้นี่ปุ๊โอ้ยปุ๊จะช้องปล่อยมาโน้มาตอดบ้านได้ดันบ้านตู้ระบายได้ละช่อยมาช่อยมาตอดอ่ะบ้านคัมเพลตได้ตอดติดวายเยอะกับตุ้ยเนี่ยจะเอาวายเยอะกับตุ้ยเนี่ยช่อยจ้ะตัวอีกชุกช่อยมาบ้านบ้านบ้านบ้านช่วยนะแต่วายจะเซ่ตัดไปช่วยกันชุกเปรย์ไหมต่อยมาต่อยมาอ
cọp bong vậy rồi. Ban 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 complete qua rồi survive tiếp ban mũ mùi vài phụ ấy tiếp cho mình mà kê phòng vài rồi. Ô ai chịu prey wow complete clever chop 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 xây kia này, ô này custom, ao kéo ấy, vậy ấy sạt bàn, ư, đặt khnề kề, pi nhện, ai đấy, à bên dưới phòng mòn mà hỏng, chỗ vay chỗ instant này, sôi mà, à, đá đâu? Praia. Oh. Holy. Calm. Hide. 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 Me. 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 Nhưng mà đi qua kìa. Phạch, phạch. Ô mày. Ô mà một rê hả. Ô. Mai mà chỗ đặt đặt nhà mày. Cặp. Mà này vẽ thế đấy. Cảm ơn đã. À. Tiết dường, hơi kê. Còn bố Parliament. Mới chứ mà. Lãnh chứ mà mà. Thôi cái này. Ngoại đài. Thôi kìa. Thôi kìa. Ôi thử ơi vậy. Xoài. Tiện. Mình to ca thua khỏe rồi bao nhiêu thiệt mà anh chi xe lâu em mới xe chi nè ai là cái xuồng